Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jino tasambung lom video tentang liputan khusus ba YouTube Luntuan Media House tentang Tagun Ibu Pedah di Kampung Syabuklat, Kecamatan Belang Bintang, Kabupaten Aceh Besar. Ya, Jino takalan liputan ji tentang ji dengan syai Aceh. Wate kasuun bandum alatnya gedamah duda nyan ia gleh laju sare masa yang jajak sampau bandum trok kena gejak ibu katroh wate tente di sino anak min sinara di jajak ibu naci yang Tuhan terkasih dro katroh sampo preh bagi ibu anak min di preh sahen jidang tawa di kalan bagong wagu cawa ibu dengan tempat bo sabah bak jara depresi dro wagu hoile tengku bagi ade sare sinarawa tradisi muno kamasa endatu asai puasa kana ibunya adat di sini menawaban lagu wate bagi mukrihan bagawa awak bak jara menawaban lagu kagemelake ba Allah sidra menak baga nyebut indatu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhanku, nebui ke ya Allah, ya Tuhanku, nemat kurung kanduri yang kajuk wakaf bak kampung menatah cabuklatnya. Ya Allah, ya Tuhanku, nyoke nyena pahala, nebui ke genya ya Allah. Nebui ke ya Allah, mudah hati dom hamba-hamba yang kau di dunia ya Allah. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Ya Allah. Macam rusam di sini timeton laganya gupuna ibu untuk buka puasa bandung sinara adat laganya citat masyhur eno ke syair rawe watenya nyo salah rampau apa muahlaju bak lain wate tente gantau lain pangludo ulun babu. Saudara ulun tuan, eno komentong liputan khusus ulun tuan di YouTube Media House. Singoh akan dasambung lom dengan bah-bah yang lain. Lebih ngan kurang lun laki maah bari maah nyoke yang jiat lun bulemah dalam bulan Ramadannya. Semoga video-video yang kalian uploadnya na manfaat bagi kita yang pemandum. Syabay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.